Herkese merhabalar. Papatya mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bünyemizi güçlendirecek bol vitamin C ve magnezyum şotu hazırlıyorum. Öncelikle 150 gram zencefillerimi soyuyorum ve küçük küçük doğruyorum. Zencefilin faydaları: eğer grip, nezle veya boğaz ağrılarınız varsa, vitamin C ve magnezyum eksikliğine de çok iyi geliyor arkadaşlar. Daha birçok faydası olan zencefili yağ yakımında, yani zayıflamak istediğiniz zaman da tüketebilirsiniz. Ve hepsini blenderıma alıyorum. 2 adet yıkayıp kurulamış olduğum portakallarımın dışlarını güzel bir şekilde kesiyorum ve küp küp doğruyorum. Ve hepsini zencefillerimin üzerine alıyorum. İki tane yıkayıp kurulamış olduğum limonlarımın suyunu çıkarıyorum. Ve karışımıma ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı zerdeçal, vitaminleri vücudumuzun daha iyi alabilmesi için bir tatlı kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı bal, ve bir çay kaşığı mutlaka karabiber ekliyorum. Evet, kapağını kapatıyorum ve malzemelerimizi fazla ısıtmadan sadece ezilene kadar kontrollü bir şekilde blenderdan geçiriyorum. Evet, içeceğimizi dilerseniz bu şekilde, dilerseniz süzgeçten geçirerek tüketebilirsiniz. Eğer arzu ederseniz bu şekilde hazırlayıp 3-5 gün ağzı kapalı camlarda buzdolabında tutabilirsiniz. Evet, bardaklarıma ben bu şekilde sevdiğim için birer kaşık harcımdan koyuyorum. Ve geri kalanını dilerseniz üzerine su ekleyip buzdolabında tutabilirsiniz veya kaşık kaşık tüketebilirsiniz arkadaşlar. Büyük küçük hepimizin bu kış aylarında direncimizi arttırmak için, hastalıklara karşı daha iyi korumak için bol vitamin C, magnezyum karışımı ve iltihaplara, kemik ağrılarına iyi gelecek muhteşem bir şot oldu. Her gün sadece kahvaltılardan sonra birer bardak tüketiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle fazlası zararlı. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.